Today, I would like us to touch on the suddenlies of God. Namhla ngifuna sitsintse ngaletintfo Nkulunkulu latente ngekuphazima kweso. Hallelujah. Amen. Suddenlies of God. Letintfo Nkulunkulu latente ngekuphazima kweso. I hear people, worldly people, say God does things slowly. Ngiva abantu bemhlaba bathi Nkulunkulu wenta tintfo kancane. God is the God of suddenlies. Nkulunkulu Beloved. Nkulunkulu lowenta tintfo ngekuphazima kweso. If you believe that God is a snail, Uma uthemba ukuthi Nkulunkulu uyi-snail. If God operates like umnenke, Oh, man. You are in trouble. Usenkingeni ungacabanga ukuthi uNkulunkulu usebenza njengemnenke. God is not snail operational. uNkulunkulu akasebenzi njengemnenke. Hayi uNkulunkulu uthatha kancane. Hayi, God takes things slowly. Wenta kancane. He does things slowly. Then it's not the same God we are talking about. Hayi sho ukuthi asikhulumi ngaNkulunkulu munye. Hallelujah. Amen. He is the God of the suddenlies. UNkulunkulu lowenta tintfo ngekuphazima kweso. John chapter 5. Johane sehluko 5. After this, there was a feast of the Jews, and the Jews went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethesda, having five porches. In these lay a great multitude of sick people, sort of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain place, sorry, went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first, after the stirring of the water, was made well of whatever disease he had. Wow. We know the story of the pool of Bethesda. How an angel had to come down and stir the water. Siyayati indzaba yaleli damu laseBethesda lapho ingilosi beyita khona itamatamise emanti. Verse 5. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. Verse 5 uthi bekunendvodza lapho leyase igula iminyaka lengama 38. 38 years. Amen. When Jesus saw him lying there and knew that he had already, sorry, that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" Jesu wathi kube ayibonile ilele lapha ati nekuthi sekuphele isikhathi lesingakanani igula wathi kuyo uyatsandza yini ukuthi uphiliswe. The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I'm coming, another steps down before me." Lendvodza yaphendvula yathi Nkosi ngite umuntfu longangifaka echibini nakutanyatanyiswa emanti ngiyaye ngitsi ngetama kungena kusuke lomunye umuntfu angengcelele. While I try, muster all my energy to get to the pool, someone cuts me off. Uthi lesikhathi sengithi ngithatha wonke amandla ami ukuthi ngingene kuhlala kunemuntfu langingenelele. Every time this happens, sonke isikhathi lokhu kuhlala kwenteka. It happened for 38 years. Kwenteka minyaka lengu-38. Some of you here are not even 19. Nine labanye la nite na 19. 38 years minyaka lengu-38 being in the same position. Ahleli endzaweni yinye. 38 years Minyaka being in a lengu-38 hopeless position, ahleli endzaweni lenganathemba helpless state. Ahleli anebuntfu. Ete litsemba. To tell us that he had nobody, he even says that I have no one to put me into the pool. Kusitshela lokho ukuthi bekanganamuntu uze uthi ngite ngisho nomuntu wokungibeka lapha He had echibini. No family. Bekete umndeni. He had no family. Bekete umndeni. All alone for 38 years. Sonke lesikhathi iminyaka lengu-38. Sick and helpless. Agula futhi anganathemba. I have no family member to help me. Uthi ngite ngisho nomuntu wemndeni wokungilekelela. Which means that the other people that got healed before him were helped by their family members or friends. Lokho kusho ukuthi labantu labanye la uNkulunkulu wabaphilisa balekelelwa bantfu bemndeni noma bangani. So anytime the water is stirred by the angel, the friends pick somebody, their friend, and they throw them there. Sho ukuthi sonke isikhathi ingilosi mayitamatamisa lamanti umngane noma umuntu wemndeni bekavele aphose wakubo. That's how it worked. There was Beyisebenza no njalo. Queue. There was no queue. Bekude ilayini. So for 38 years, So for minyaka lengu-38. You can just imagine this man, I hardly doubt he could bath himself. Nje ucabanga nje angicabangi nokuthi le ndvodza beyikhona nekutigezisa. I don't know how he ate. Angati ukuthi idle njani. I don't know how he survived. Angati ukuthi iphile njani yonke le minyaka. When Jesus Lesikhathi Jesu saw him lying there nakufika Jesu ambona alele lapha and knew that he already had been in that condition a long time, ati ukuthi lo muntu besekahleli kulesimo sikhathi lesitse. When someone is in one situation for a long time, you can see them. Na umuntu ati kwesimo lesiyi-1 sikhathi lesitse uyambona. You can see by the scars in their face. Uyambona ngalama scars lasebusweni babo. You can see them by the weariness in their eyes, Uyababona ngale kudzinwa kwemehlo abo. The loss of hope in their eyes. Ngekulahlekela kwelithemba emehlweni abo. You can see them. Uyababona. But Jesus, seeing that this man had been there a long time, Kodwa naJesu uyabona ukuthi le ndvodza ibe laphana sikhathi lesitse. He said to him, Uthe kuye, "Do you want to be made well?" Uyafuna na kuphiliswa? I don't think he expected those news from anybody. Angicabangi ukuthi bekalindzele kukuva kunangubani lokho. Maybe he was expecting someone to give him money or food or clothes. Maybe bekalindzele ukuthi kute umuntu atomnika imali noma timpahla. Do you want to be made well? Wathi uyafuna kuphiliswa na? "Sir, I have no man to put me into the pool Wathi Nkosi ngite umuntu wokungibeka when the water is stirred up. Namanti But while I'm coming, Sorry. Another steps down before me." Kodwa nangithi ngiyeda lomunye uyangingenela. Maybe you've been in one condition for 38 years, I do not know. Maybe ubetu kwesimo sinye for minyaka lengu-38 angati. Like we have mentioned in this community, people say God is very slow. Njengoba ngishilo ukuthi kulomphakathi bani bathi uNkulunkulu usebenta kancane. They want fast things. Bafuna tintfo letisheshako. Oh my God. Man. For 38 years, For minyaka you lengu-38 are stuck in one condition. Uhleli endzaweni yinye. Jesus sees, Jesu uyabona. And he is asking you the same question today. Futhi nawe namuhla ukubuta lowo Do mbuzo. you want to be made well? Uyafuna kuphiliswa na? Do you want to shift from the situation you are in? Uyafuna kususwa kulesimo lokuso? Do you want a better life than you are in now? Ingabe uyayifuna impilo lengcono kunalelo kuyo manje? Master, Tsi, Nkosi, whenever I'm about to break through, njalo mase kumele ngiphumelele something bad happens. Kunentfo lembi levele yenteke nje. Someone cuts me off. Hlala kunemuntu langengcela. Whenever I'm about to break through, Sonke isikhathi mase kumele ngiphumelele someone cuts me off. Hlala kuba nemuntu latongengca. I cannot celebrate. I've not celebrated for 38 years. There's been no victory. Kubete kuncoba angacelebrate ngisho minyaka lengu-38. Do you want to be made well? Uyafuna kwentiwa ube kahle na? Verse 8, Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." Uvesi 8, Jesu wathi kuye, sukuma uthathe licansi lakho uhambe. Rise, Sukuma, take up your bed thatha licansi lakho and walk. Bese uhambe. Suddenly. Rise, Uthi sukuma, take up your bed thatha lelicansi lakho and walk. Uhambe. We spoke about God being a doer. Sikhulume ngekuthi uNkulunkulu wenta tintfo. God being a doer Sikhulume ngokuthi uNkulunkulu wenta tintfo and God being a goer. Nekuthi uNkulunkulu uhlala amuntu lahambako. Rise, Uthi sukuma, take up your bed thatha licansi lakho and walk. Bese uhambe. The man was sitting down still. Lendvodza solo beyihleli phansi. And then here comes Jesus. Bese ngiyalokuta Jesu. He speaks words. Ukhuluma mavi. "Rise, take up your bed and walk." Uthi sukuma uthathe licansi lakho uhambe. And immediately the man was made well. Bese ngekuphazima kweso lendvodza yaphiliswa. Immediately, Ngekuphatima kweso. Suddenly. Ngekuphatima kweso. 38 years Minyaka lengu-38 needed a suddenly. Bekadzinga kuphazima kweso. 38 years Minyaka lengu-38 changed by a suddenly. Wantshintsha ngekuphazima kweso. Rise, Wathi sukuma, take up your bed and walk. Thatha licansi lakho And uhambe. immediately, Bese ngekuphazima kweso. Maybe you are thinking to yourself, "Is this for me?" Maybe uyatibuta ukuthi nje lokhu For kwami. you, it's worse. Kuwe kuvele kuworse. Because he says in Isaiah, "Arise and shine, for your light has come." Ngoba uthi kuIsaya sukuma uchakade ngoba kukhanya kwakho sokufikile. And the glory of the Lord is risen upon you. Futhi inkatimulo yaNkulunkulu seyikuwe. The Amplified says, "Arise from your depression." I-Amplified ithi phakama from i-depression yakho. Arise from your confusion. Uthi phakama tukukudideka Take kwakho. Up your bed and walk. Thatha licansi lakho uhambe. Take up your bed and walk. Lithatha licansi lakho uhambe. So, the miracle happened when the man decided to pick up his mat. Lesimangaliso sendeka lesikhathi lendvodza ikhetha ukuthi kungcono ithathe licansi layo. Remember, God is willing, Khumbula ukuthi uNkulunkulu uyathanda. And if God is willing, Futhi uma uNkulunkulu athanda, you must also be willing, nawe kumele uthande, nawe kumele uyifune, and you must follow up. Nawe kumele ulandzele. Take a step of faith. Uthathe isinyathelo sekukholwa. Rise up. Uthi sukuma. He did not say, "I can't." Akakasho ukuthi angikhoni. Rise up. Sukuma. Akakathi, "I'm not able." Akasho ukuthi angikhoni. Thank you, Lord. The man opened his heart Lendvodza yavula inhlitiyo yayo to something new that God was speaking into his life. Wayivulela tukwentfo lensha leNkulunkulu ayikhuluma-ke empilweni yakho. Rise up and walk. Wathi sukuma uhambe. He believed. Wakholwa. He trusted. Wathemba. And immediately Bese ngekuphatima the kweliso man was made well, lendvodza yaphiliswa. took up his bed Yatsatsa licasi layo and walked. Bese yahamba. He walked like he never was sick Wahamba ever. Wahamba ngathi akazange agule empilweni yakhe. He walked as if nothing tragic had happened in his life. Wahamba ngathi akuzange kwenteke lutho empilweni yakhe. Suddenly. The word of God says, Livi laNkulunkulu lithi and that day was the Sabbath. Lelo langa bekuyisabatha. The Jews therefore said to him, who was cured, "It is the Sabbath. It is not lawful for you to carry your bed." And he answered them, "He who made me well said to me, 'Take up your bed and walk.'" Then they asked him, "Who is the man who said to you, 'Take up your bed and walk'?" But the one who was healed did not know who it was, for Jesus had withdrawn, a multitude being in that place. Ngako emaJuda atshela lendvodza lebeyiphilisiwe athi phela lamhla lisabatha awukavumeleki kwethwala licasi lakho. Now you see. Here's a problem. When God does a miracle, Nayi inkinga when naNkulunkulu God brings you suddenly, inkinga kutsi naNkulunkulu enta simangaliso enta certain tintfo people will ngekuphazama not like kweliso. it. Bantfu labatsite abayitsandzi lento. When God brings a suddenly, NaNkulunkulu enta tintfo ngekuphatima kweliso certain people want to contest it. kunebantu labatsite labafuna kumelana So nako. now the people meant, now this is what they meant, that no, even after he said, "Be well, rise up and take your bed," you were supposed to sit down. Naku lebebakusho kahle kahle kutsi ngisho noma athe sukuma wena bekumele ngabe uhlale phansi wangaphili. Because today it's the Sabbath. Ngoba namuhla lisabatha. You should have just sat down Batsi ngabe uvele wahlala phansi and you would enter heaven running. Bese botongena emazulwini ugijima. The time he was sitting down, no one was there to help him. Lesikhatsi ahleli phansi bekude umuntu lebekakhona kutomlekelela. No family, nobody. But now he has commentary. Bekunganamuntu wokumlekelela ngisho nemndeni kodwa nyalo sekunebantu labangenelako. The miracle has attracted comments. Lesimangaliso sesidvonsa tinkhulumo letitsite. The suddenly has attracted comments. Lentfo leyenteke ngekuphatima kweliso seyidvonsa tinkhulumo. My point is on the suddenly. Lengikhuluma ngako ngiloku kwenteke ngeliphatima The kweliso. Suddenlies of God. Ngiletintfo Nkulunkulu latenta ngekuphazima kweso. One moment this guy was a cripple Nyalo lendvodza beyisishosha and now he walks. Nyalo seyakhona kuhamba. Hey. What happened between being crippled and walking? Kwentekeni emkhatsini wokuba sishosha nekuhamba? The God of the suddenly. Nkulunkulu ukwenta tintfo ngekuphatima kweliso. The God of the suddenly. Nkulunkulu lowenta tintfo ngekuphazima kweso. By a word. Ngelivi. That's what we need. Ngiloko lesikudzingako. One word is enough to change your life around. Livi linye lanele kutsi litshintshe impilo yakho. One word is enough. Livi linye lanele. One word from the Lord. Livi linye kuNkulunkulu. This man just needed rise up, take up your bed and walk. Le ndvodza le nje beyidzinga kuva kutsi sukuma utsatse licansi lakho uhambe. Jesus did not touch him. Jesu akazange He wamtsintse. didn't get any special medicine. Akazange athole imithi lebalulekile. It was a word. Bekulivi Rise up, lelithi sukuma, take up your bed thatha licansi lakho and walk. uhambe. That's God suddenly. uNkulunkulu Now he was walking like everybody else. nyalo besekahamba njengawonke umuntu. I'm reminded of the story of Joseph. Ngikhunjutwa ngendzaba yaJosefa. How Joseph was a slave. Ngekuthi Josefa beka sigcila. He was in the pit, thrown in the pit. Walahlwa emgodzini. From the pit to slavery. Wasuswa emgodzini wawuba sigcila. From the slavery to the jail. Wasuka emgodzini wayejele. Wasuka tukuba sigcila wayejele. The man had spent his teen years and youth, entire youth in prison. Le ndvodza yacedza bonke busha bayo isejele. The man's entire youth was spent in prison. Le ndvodza bonke busha bale ndvodza wabucedza asejele. No hope. Ete litsemba. Helpless. Ete nelisito. No family member. Kute ngisho nemuntfu munye wasemndenini. No one to stand for him. Kunganamuntfu wokummela. No one to advocate for him. Kute ngisho nemuntfu latommela. No friend. Ete nemngani. Prison. Asejele. But all it took Kodvwa konke lokwakutsatsa was a suddenly. bekukuthi kwenteke ngeliphatima kwelizwi. God created a situation uNkulunkulu wenta simo that needed Joseph's specific skill set. lebekudzinga siphiwo saJosefa. Pharaoh had a dream he could not explain, interpret. Faro bekaneliphupho lebekangakhoni kulichaza. And he needed a dream interpreter. Futhi bekadzinga umuntfu lakhona kuchaza amaphupho. Then suddenly someone remembered. Bese ngekuphatima kweliso umuntfu lomunye wakhumbula. There was a guy in prison who interpreted my dreams Kuthi hayi man bekunendvodza lejele lebeyichaza amaphupho ami. accurately. Bewachaza kahle. Listen, Lalela. what it took was Pharaoh to say, bring him here. Konke lokwathatha ukuthi kwenteke ukuthi Faro athi mletheni la. One word, Livi linye. bring him here. Mletheni la. No, but this man has accusations against him. Hayi mara le ndvodza inemacala lamelene nayo. No, but this man is not Egyptian, he's a Hebrew. Hayi mara le ndvodza imHebheru ayisimGibhithe. No, but this man is bad. Hayi mara le ndvodza le ayikho kahle man. The king who in charge of the entire nation Kodwa inkosi leyiphethe sive sonke spoke a word. yakhuluma livi. Bring him here. Mletheni la. Suddenly. Bring him here. Nathi mletheni lana. Sometimes it just takes one call, one phone call, guys. Lesinye isikhathi kuthatha nje licingo linye. One phone call to change your life. Thatha licingo linye nje ukuthi kutshintshe impilo yakho. One phone call. Licingo linye. Bring him here. Mletheni lapha. There he came. Weda. Interpreted the king's dream. Wachaza liphupho lenkosi. And the king now said, Look here, I put you second in charge of the entire nation. Bese yathi inkosi lalela lana sukela namuhla uyoba phansi kwami ubuse sonke sive. You are second, you are number two in the entire nation of Egypt. Wathi wena nguwe wesibili ulandzela mine duke umbuso wonke wamaGibhithe. What happened between prison and the palace? Kwentekeni emkhatsini wokusuka ejele bese aye ebukhosini? Yesterday night he was sleeping with the rats in the palace. Itolo ebusuku bekalele nemagundwane. The mosquitoes and bed bugs were biting him. Hey, timbuzi lana betimentani. Netimbungulu, Hey, stinking in the prison, bekabola ejele. In the dungeon, Asejele. Hopeless, Ede a nelithemba. Nobody. Angasingumuntu. But suddenly, Kodwa ngekuphazima his kwesa. Name filled the entire Egypt. Ligama lakhe lagcwala iGibhithe A yonke. Miracle had happened. Simangaliso senteka. God had elevated him before him, uNkulunkulu wamphakamisa phambi kwakhe. Before his enemies. uNkulunkulu wamphakamisa phambi kwetitsa takhe. Eh, Immediately. Ngekuphazima kwesa. You can just imagine it. Nje ungakucabanga. He was dead broke yesterday. Hey, bekanganamali itolo. Dead broke. Bekanganamali. He wakes up the next day, he's a millionaire. Uvuka kusasa soyimillionaire. Tell me, is God slow? Ngitshele ukuthi uNkulunkulu nje uslow. God is the God of the immediatelies. uNkulunkulu uNkulunkulu lenta tinto God is the ngekuphazima God of the kweliso. Suddenlies, guys. uNkulunkulu uNkulunkulu lo wenta tintfo ngekuphazima kweso. Hey. God is the God of the suddenlies. uNkulunkulu lo wenta tintfo ngekuphazima kweso. One moment, another guy was blind. Sikhatsi sinye lenye indvodza beyingaboni. Jesus steps into the picture. Jesu uyangena kulesikhathi. Lights on, he sees. Bese lo muntu soyabona. And these Pharisees again, they keep coming. Hey bese labafarisi baphindze bayabuya. Acknowledge that this Jesus is not a good guy. Bathi hayi vuma ukuthi lo Jesu lo akasimuntu lokahle. He's from the devil. Ubuya kuSathane. And the guy spoke something Bese very well. lendvodza yakhuluma lenye intfo kahle. I don't know anything else, guys. Yathi hey angathi lutho madala. One thing I know, one thing for sure. Lokuyi-one lengikwatiko. I was blind. Bengingaboni Now I see. nyalo sengiyabona. Man, I was blind. Bengingaboni Now I see. Nyalo sengiyabona. Can you dispute that? Ungakuphikisa lokho? God is the God of the suddenly. uNkulunkulu uNkulunkulu wokuphazima kweso. From prison Asuke ejele to prime minister. Aye kuba ngu-prime minister. He did not consult anyone along the way. Akazange waconsulta namuntu He did emkhathini. Not meet the secretary of the secretary of the secretary to the minister to the secretary of the minister of the minister of. Akazange wahlangana nesisebenti sesisebenti sesisebenti saminister sesisebenti saminister. When other people have to go through the secretary of the secretary of the secretary of the deputy of the assistant deputy. Lesikhathi labanye kumele bahlangane nesisebenti sesisebenti se-deputy sesisebenti sa-deputy saminister. Joseph, one word, Josefa ngelivi linye from the prison. Wasuka ejele. He marched Wahamba all the way up, yonke indlela wakhuphuka sat on the palace. Wayohlala ebukhosini. Labanye bebasazama ukuskima ukuthi how can I get to the second position? Labanye bebasazama kenda mshikashika ukuthi ngitofika kanjani kule position Others were le. Trying to scheme, how can I be assistant to the secretary? Labanye bese bazama mshikashika ukuthi ngingaba sisebenzi njani sa Who secretary. should I kill to be the second deputy? Kumele ngibulale bani ukuthi ngibe ngideputy wesibili? Whose name should I spoil to become minister? Ligama labani lekumele ngilimoshe ukuze ngibe ngiprime minister? Who should I bribe to become a chief of something? Ngibani lekumele ngimbribe noma ngimthenge ukuze ngibe ichief yalokunye? Joseph Josepha passed them all. Wabandlula bonke. And no man disputed. Futhi kude indvodza nayinye leyakuphikisa. Ah, he is not South African. Athi hayi akasiwa la eSouth Africa. He is not black. Akasimnyama. He's not BEE. Man. One word, guys, from the Lord is all it takes to change your life. Livi linye leliphuma enkosini No, ngiko but he's konke not from lekuthatsa a kutsi well-off kutshintshe impilo yakho. family. He's not from a well-off family. He's not English. Bathi hayi akabuye English is emndenini- not make sure there. Athi akabuye emndenini lothe caka futhi nesingisi eyi He's not matric. Ude na matric. Is me, my friend, that. Hey. Me, I want. Me is this. But one word from the Lord Kodwa livi linye libuye enkosini takes me is this. Lithatha mina ngilo, me is this. Puts them in an elevated place. Limbeke endzaweni lesetulu. It's not by might nor by power, but it is by my spirit, says the Lord. Akusingemandla akusingetikhwepha kodwa kungamoya wami kusho inkosi. Do not be tired in well doing, Ungadzinwa ngekwenta kahle for in due season ngoba ngesikhatsi lesifanele you shall reap. Utawuvuna ah. So even when in prison, Joseph was still doing good. Ngisho nasejele Joseph solo bekenta kahle. Others living in the 21st century go like, "Ah, angiboni lutho, I'm quitting this thing, I don't see anything." Labanye labaphila kulesikhatsi lesi bathi ah ngiboni lutho ngiyayekela lento lena. Pastor doesn't call me by name in church. Ah pastor akangibiti ngeligama esontweni. Pastor doesn't thank me. Hey pastor akangibongi. The Christians didn't come to visit me LamaKrestu akakaketi kutongivakashela when I was sick at home. Lesikhatsi ngigula ekhaya. So I quit. So angiyayekela. I've been doing and doing and doing, but nothing is happening. So loku ngiyayenda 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 kodwa kude I've been lokwentekayo. cleaning the church faithfully, but God doesn't see me. So loku ngiyaklina ebandle esontweni ngekuthembeka kodwa uNkulunkulu akakuboni lokho. For 38 years, the guy was there by the pool, For minyaka lengu-38 lendvodza beyilapha ecele kwelichibi seeing other people getting healed, abona labanye bantfu baphiliswa. Seeing other people getting healed, Abona labanye baphiliswa while he probably was in a worse state than everybody else. Lesikhatsi yena asesimweni Simo lesi-worse nawo sakhe wonke umuntu. besibucayi kakhulu kunetalabanye. Ngiyolenza ba for 38 years soluhleli lapha. Amen. But it took Jesus Kodwa bekudzinga Jesu. To step in. Bekudzinga Jesu ukuthi angenelele. It took Jesus Bekudzinga Jesu to step in. Kutsi angenelele. The prophet Elijah Umprofeti Elisha is praying on Mount Carmel. Bekathandaza entsabeni Carmel. He's praying for rain. Athandazela imvula. The first time he prays, nothing is happening. Isikhathi sekucala wakhuleka kude lokwentekile. The fifth time, nothing is happening. Ngisho nesikhathi sesihlanu solo bekungenteki lutho. I know asale sesihamba, guys. I don't think God is willing. Uthi ah madada sisale sesihamba ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uyafuna. You see? Eh. We don't think God is willing. Asicabanga ukuthi uNkulunkulu uyafuna. The sixth time, Ngisho nesikhathi se6 next, kude. Nothing. On the seventh time, Kodwa ngesikhathi se7 a small cloud. Lifu lelincane. And suddenly, Bese ngekuphazima kwesa the abundance of rain. Imvula ngebuningi bayo. Eh. I said suddenly. Ngithe ngekuphazima kweso. I said suddenly. Ngithe ngekuphazima kweso. Eh. The prophet Elisha, Umprofeti Elisha there is famine in Judah. Bekune nesomiso kaJuda. There's hunger. Bekunendlala. People had started eating their children. Bantfu bese bacale ngisho nekudla bantfwa babo. It was terrible. Bekukubi. They go consult the prophet. Bahamba bayokhuluma nemprofeti. The prophet says, "By this time tomorrow." Umprofeti wathi ngalesikhatsi lesi kusasa. Maybe I need to tell someone in this place, "By this time tomorrow," Ngicabanga ukuthi kunemuntu lekumele ngimtshele namuhla ukuthi ngalesikhatsi lesi kusasa. "By this time tomorrow," Ngalesikhatsi lesi kusasa. a turnaround. I-turn around. Kujika kwetintfo. Hey, I receive. One guy, Indvodza yinye. he was like a general or something. Beyifana ne He says, phathimandla. "You are lying." Bese wathi hey unemanga man. Let's go read it. Asambe siyofundza. Some of you don't believe me. Nina labanye ngathi aningikholwa. Ooh, Jesus. Shakatapara. My God. God is the God of the suddenlies. Nkulunkulu uNkulunkulu wokuphazima kweso. Shakataparemele. Radoshiala baradies. My God. Second Kings. Makhosi esibili. Chapter 7, Sehluko 7 verse 1. Verse lekuqala. Remember, there's famine. People are dying. Animals are dying. Khumbula ukuthi kunesomiso bantu bayafa netilwane nato tiyafa. People are eating their children. Bantfu badla bantfwa babo. They're killing donkeys and eating donkeys. Babulala timbongolo badle netimbongolo. The head of a donkey was a delicacy. Inhloko yembongolo hey beyibonakala imnandzi kakhulu. Things were bad. Tintfo betimbi. Then Elisha said, "Hear ye the word of the Lord." Bese Elisha wathi lalelani livi lenkosi. "Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, Wathi ngalesikha wathi and two measures of barley for a shekel in the gate of Samaria." Lalela nali livi lasimakadze. Ngalesikhatsi kusasa emakhilogremu langaba 3 afulaha nemakhilogremu langaba 6 ebhali kutawutsengiswa ngenhlavu yinye yesiliva esangweni lase Samaria. In other words, Ngalamanye emavi, i-25 kilogram yempuphu a 25 kilogram of mealie meal itawuba ngu-10 rand. Will be 10 rands. The way things will be so good. Lendlela tintfo tiyoba Your mnandzi money will be ngayo. so powerful. Umnotho uyagucuka. Yeah, your economy will change. Understand? Amen. Ma 25 kilograms like 3 eflour. He says 325 kilograms of Atoba flour ngu 10 rand. Will be just 10 rands. Sho ukuthi imoto nga 100 rand. Which means the car is just 100 rands. Amen. The economy will turn around. Uthi umnotho wenu The economy utawutshintsha. Will turn around. Umnotho wenu I said utawutshintsha. your economy turns around. Ngithe umnotho wenu uyantshintsha. Amen. Thus said the Lord. Naku lokushiwa Nkosi. Tomorrow, about this time, Ngalesikhatsi lesi shall kusasa. a measure of fine flour be sold for a shekel, Kutsi emakhilogramu langaba matsatfu afulaha and two measures of barley for a shekel at the gate of Samaria. namakhilogramu langaba sitfupha ebhali kutawutsengiswa He is ngenhlavu yinye. saying this in the midst of the drought, in the midst of the famine, Ukhuluma loku emkhatsini kwesomiso, in the midst of a war. Emkhatsini kwembi. They are at the verge of being annihilated, destroyed from the face of the earth. Basemkhatsini wokuthi babulawe bonke bafe basuke emhlabeni Their economy is bad. Ngisho nemnotfo wabo kubi. But then the man of God speaks a word. Kodwa indvodza yaNkulunkulu And he says, yakhuluma by this livi. time tomorrow, Yathi ngalesikhatsi lesi kusasa a turnaround. Kuyawujika tintfo. The economy recovers, Umnotfo wenu uyawubuyela takes emandleni. A positive turn. Uthi utawuntshintsha ukhule. Verse 2. Verse lesibili. Then the minister of finance, Bese minister we-finance wetimali. Tito Mboweni. Cishe ngabita Pravin. The late, may his soul rest in peace. The minister of finance Indvuna yetimali. The scientist, Ma-scientist. The economist, Ngisho nalabo labadila ngetemnotfo. The general of war. Ngisho nabo general bembi. The word of God says, "Then a lord whose hand the king leaned answered the man of God." Lendvuna inkosi leyayicamele emkhonweni wayo yakhuluma So ku-Elisha this yathi man had the king's ear in all affairs. So lendvodza lena beyihlala inendlebe yenkosi kuto tonke tindzaba. This man Lendvodza had influence over the king bene influence thizeni because the tukwenkosi. King leaned on him. Ngoba lenkosi beyisima ngayo. He's used to giving the king opinions. Bese kajwayele kutshela inkosi lakucabangako. But now there's a man of God Kodwa nyalo kunendvodza yaNkulunkulu speaking, lekhulumako. And he thinks he can give an opinion. Bese nayo ucabanga ukuthi utawukhuluma lakucabangako. Anyways, let's read. Then a lord on whose hand the king leaned answered the man of God and said, "Behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be?" And he said, "Behold," oh, sorry, yeah. Read it. Lendvuna inkosi leyicamele emkhonweni wayo yakhuluma kuElisha yathi buka lana ngisho noma Simakadze abengavula onke emafasitelo emvula ezulwini. Pause. You are lying. Unemanga. You are giving people false hope. Wathi unika abantu lithemba lelingekho. You are a false prophet. Athi hey wena umprofeti mbumbulu. Don't you see we are under a bad situation? We're in a bad Uthi situation. awuboni ngani ukuthi sisesimeni lesibi? Don't you see people are dying? Awuboni ngani ukuthi bantu bayafa? You old fool. Hey wena silima lesigugile. Even if God would open the windows of heaven. Wathi ngisho nangabe uNkulunkulu angavula Nanoma amafasitela. ngawavula amazulu. Hey, Ngeke. It will never happen. He's an economist. He calculates. Udila ngetintfo temnotfo uhlala njalo abala. He has to quantify things. Kumele abeke tintfo I don't think he would have been a good disciple. He would have been more like a Thomas, I'm sorry. Angicabangi ukuthi ngabe waba mfundzi lokahle waJesu maybe kade ufana na Thomas so. I think. It would have blown his mind when Jesus multiplied the bread. Ngiyacabanga ngabe ingqondo yakhe nje ayizange wakhola na Jesu amultiplya sinkwa. This man Lendvodza lena says, "No, yathi cha, that's impossible." lokho angeke kwenteke. We are on the negative. Thina sihlala sikulokubi. We are on the overdraft. Sihlala sikulokubi. The account is exhausted. Ngisho nale account seyithiniwe. We are below zero. Siphansi kwa zero. We are in debt. Sisetikweletini. It's not looking good. Akubukeki kahle. So you are lying. So wena unemanga. And the prophet said, "Your eyes will see it, but you will not have a taste of the food." Elisha waphendvula wathi, "Utatibonela wena ngemehlo akho, kodvwa wena awuyokudla lutfo lwako." You will see it with your eyes, Utawukubona ngemehlo akho, but you will taste none of it. kodvwa angeke ukudle, ngeke ukunambithe. You will see it, Utawukubona, but you will not taste it. kodvwa angeke ukunambithe. That's what happens when we doubt the word of God. Ngiloko lokwentekako nasingabata livi laNkulunkulu. You see those who dared to believe God eating of the inheritance, of the fruit of the inheritance. Uthola labo labakholelwa kuNkulunkulu badla titselo talelifa. You can't eat it, you didn't believe. Angeke ukhone kudla ukholwanga. But you will watch the believers eating God's goodness. Kodwa utobona labo labakholwako badla tuke buhle baNkulunkulu. Ah. I believe. That's why people are jealous in the church. Kungako bantu banejealous ebandleni. Why is difference always testifying? Kusikhanzi indzaba Why is difference wonder ahlala- always testifying? Indzaba bahlala Why is bafakaza Smiley kanje. always testifying? Indzaba Smiley They ahlala think they are afakaza. better than us. Bacabanga ukuthi bangcono kunathi. Joshua and Caleb, Joshua na Caleb they saw the same situation as the other 10. Babona simo lesifanako nalabo labanye labalishumi. But they dared to believe. Kodwa bakholwa. They stepped into the land. Bangena kulendzawo. The others saw the land, Laba labanye bawubona umhlaba, but they never entered in kodwa bazange bangena because of unbelief. Ngenxa yekungakholwa. Oh, hallelujah. Amen. All it took for the miracle to happen was four lepers. Konke lebekudzingeka kutsi kwenteke lesimangaliso bekubantfu labane-leprosy labane. Tigulane letingu-4. Hey. They decided, Ngibo labakhetha. "We will go to the enemy's camp." Bathi sitawuya ekhempini yesitha. Immediately when they started walking, Ngekuphazima kweso lesikhatsi bacala kuhamba, God caused the ground to shake. Nkulunkulu wenta umhlaba wacala kushake. Remember there where Jesus, in John chapter 5, Jesus says to the lame man, "Stand up, get up and walk." Khumbula kuJohane sehluko 5 lapho Jesu athi kule ndvodza sukuma uhambe. Immediately the man was healed. Ngekuphazima kweso le ndvodza yaphiliswa. When these four men decided to go, Lesikhatsi letigulwane letiyi-4 takhetha kuhamba, immediately ngekuphazima kweso God caused tremors on the earth. Nkulunkulu wenta umhlaba watamatama. The enemy got confused and ran away. Sitha sadideka bese sabaleka. They were scared by four sick people. Bebasaba tigulane letiyi-4. Bathuswa tigulane letingu-4. Emini kalobha. Hey. Immediately. They decided to move. Bakhetha ukuthi kungcono sihambe. Suddenly, Ngekuphazima kweso. suddenly, Ngekuphazima kweso. the camp that was full of the enemy Le camp lebeyigcwele sitha. was empty. Bengasanalutho. The word of God says they left their money, their gold, the silver, and everything. Livi laNkulunkulu lithi bashiya imali yabo, igolide yabo nako konke. Their cows and their horses, Bashiya ngisho nemahashi abo because they netinkomo. ran away in panic. Ngoba babaleka bajakile. Bathukile. Amen. Verse 6. For the Lord had made the host of the Syrians to hear a noise of chariots and a noise of horses, even the noise of a great host. And they said one to another, "Lo, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us." Wherefore they rose and fled in twilight and left their tents and their horses, their asses, even the camp as it was, and fled for their life. Ngobe Simakadze wenta emaSiriya eva shangatsi kuta umsindvo walenkulu impi yemahashi netincola tawo. Ase yacabanga kutsi inkosi yema-Israyeli seyimeme emakhosi emaHethi nawemaGibhithe nembutfo awo kutsi atawuhlasela. Ngako emaSiriya avuka ebusuku ngalelo langa abaleka ashiya emathende awo nemahashi awo netimbongolo tawo. EmaSiriya ashiya inkambu yawo injengobe Ashinga, ha, ashiya inkambu yawo injengoba injalo abaleka kuze asindze. So awuyi empini ungenakudla. So you do not go to war without Awuyi food. empini ungena supply. You do not go to war without a supply. Awuyi empini ungenagolide. You do not go to war without gold. Bashiya konke, they left everything. Bashiya konke. When these lepers came to the utmost part of the camp, they went into one tent and did eat and drink and carried thence silver and gold and raiment and went and hid it and came again and entered into another tent and carried thence also and went and hid it. Lamadvodza labanesifo lesisabulephelo efika emnyeleni wenkambu yemaSiriya angena kulelinye lalamathende afike akhandza kudla adla anatsa ase atsatsa isiliva negolide netimphahla abaleka ayakukufihla aphindze abuyela angena kulelinye lithende atsatsa letinye njalo A timphahla. miracle was made by four men. Simangaliso sendiwa madvodza lamane. When the other people who are sitting down are crying and eating their children and donkeys, Lesikhatsi labanye bakhala badla bantfwa babo ngisho netimbongolo. When the economists are talking on the television, "Yeah, it's going to get worse, guys. You can just brace yourself." Ngisho nalabo labaphetse temnotfo bakhuluma kumabonakudze bathi hey madoda kusatobhetsa kakhulu. It's bad. Da kuyabhetsa. A miracle was happening. Simangaliso besenteka. A suddenly. Ngekuphazima kweso. So these guys decided, "No, let's go tell them what God has done." So lamadvodza akhetha ukuthi hayi asambe nisobatshela ukuthi kwendekeni. So they came and called unto the porter of the city, and they told them, saying, "We came to the camp of the Syrians, and behold, there was no man there, neither voice of man, but horses tied and asses tied, and the tents as they were." And he called the porters, and they told it to the king's house within. And the king arose in the night and said unto his servants, I will now show you what the Syrians have done to us. They know that we be hungry, therefore are they gone out of the camp to hide themselves in the field, saying, When they come out of the city, we shall catch them alive and get into the city. Ngako ase ayahamba ayawubukela tindvuna lebeti bomahlalesangweni belidolobha atsi singene lapha enkambu yemaSiriya sakhandza kukhala libhungane kungekho muntfu ngaphandle kwemahhashi lakhungiwe netimbongolo letikhungiwe nemathende asele anjengoba anjalo. Verse 12. Boma oh, verse 12. Inkosi yavuka yagubulundlela ebusuku yakhuluma etindvuneni tayo yatsi ngitanitshela kutsi emaSiriya akwenteleni loko. EmaSiriya ayati kutsi siyalamba ngako ashiye lenkambu ayawubhaca esigangeni atsi batawuphuma nome kanjani sitabe sesibabamba beva singene ekhatsi edolobheni. And one of his servants answered and said, Let some take, I pray, five of the horses that remain, which are left in the city. And la, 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 verse 14. They took therefore two chariot horses, and the king sent after the host of the Syrians, saying, Go and see. And they went after them unto Jordan, and lo, all the way was full of garments and vessels which the Syrians had cast away in haste. And the messengers returned and told it to the king. Ngako balungisa tincola temphi letimbili nemahhashi ato. Inkhosi yatikhipha kutsi tiyewubona kutsi kwentekeni emabutfweni emaSiriya. Yatshela labashayeli betincola yatsi hambani niyewubona kutsi kwenteke njani. Bawalandzela emaSiriya baze bayawufika ngasemfuleni iJordane. Babe bahambe bakhandza timphahla tekwembatsa naletinye nje timphahla letatihambe Because these tisakatwa people were running ngemaSiriya. at midnight, Ngoba lamadvodza bekabaleka ebusuku they threw their clothes. Balahla timphahla tawo. And the people went out, 16, and spoiled the tents of the Syrians. So a measure of fine flour was sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel, according to the word of the Lord. Ngako onke ema-Israyeli aphuma ayawuhlamahlama inkambu yemaSiriya. Ngako emakhilogremu langaba 3 afulaha nemakhilogremu langaba 6 ebhali kwatsengiswa ngenhlavu yinye yesiliva kwaya njengobe Simakadze abeshito. And the king appointed the Lord on whose hand he leaned to have the charge of the gate. And the people trode upon him in the gate, and he died, as the man of God had said, who spake when the king came down to him. Ngaleso sikhatsi inkosi yase ibeka lendvuna yayo leyayicamele emkhoneni wayo kutsi ibe ngumahlalesangweni. Sive sayigcobagcoba ngetinyawo nasiphulukundlela esangweni. Yafela khona lapho kwaya njengoba umuntfu waNkulunkulu So I want abeshito. you now to say after me, every gatekeeper, Every gatekeeper, every gatekeeper, every gatekeeper, you are trodden down. you are trodden down. I tread you down. I tread you down. Out of my way. Out of my I way. take what belongs to me. I take what belongs I possess to my possession. me. I possess my in possession. the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray in the Holy Ghost. Palego sevira ase Sintele maradia. gramando zushke Leba bragada kosha baladaba. darabaladia. Leka shiko toko santa. Brogodola masanta la mama. Roka dabayando lo momokota. Kasente le baruskidianda. Zia shokoto bragabadai. Zentro gushte kila bragasta. Ramasanta la baba. Eko shata bagasanta. Le matoya shiketo bragada. Iya sota gemba lushka. Oh, in Jesus' name. In Jesus' name. The king Inkosi appointed the finance minister. yatshela lendvuna yetimali He said, "Stand at the gate yathi bani ngumhlalandlela wathi bani ngilohlale esangweni regulate the people." Wathi ugadze labantu. Tell them, "No, you take two, don't take five." Batshele ukuthi ya wena thatha 2 wena thatha 5. Regulate them. Ya wathi bakalele ubanake. The word of God says, "And the people trod on him." Lithi live laNkulunkulu labantu bamnyathela. Bamgcoba. Hey. Whatever is standing on your way, Noma kuyini leyimele iyagcotshwa right now. It is trodden in upon the name of Jesus. Nothing shall stand against your turnaround in the name of Jesus. Every gatekeeper is dealt with right now in Jesus' name. Amen. Amen. Hey, Come on. Thank you, Lord. And it came to pass as the man of God had spoken. Bese kwenteka ngalendlela indvodza uNkulunkulu yakhuluma ngayo. Verse 19. And the Lord answered the man of God and said, "Now behold, if the Lord should make windows in heaven, might such a thing be?" And he said, "Behold, you shall see it with your eyes, but you shall not eat thereof." So it fell out unto him, for the people trode upon him in the gate, and he died. 19 and 20. Lendvuna beyikhulume kulomuntu waNkulunkulu yathi buka la khona kube Simakadze abengavula emafasitelo azamcolo wasezulwini bekungenteka yini lokho? Lo muntu waNkulunkulu abeyiphendvule wathi utakubona lokho wena ngewakho emehlo kodvwa wena angeke udle lutfu lwako. Vele nguloko lokwayehlela lendvuna ngobe bantfu bayigcobagcobela khona lapha esangweni ngetinyawo yafa. Suddenly, ngekuphazima kweso poverty was turned overnight. Ngithi kuphuya kwanjika ngebusuku bunye. Suddenly, Ngekuphazima kweso hunger was overturned, indlala yajikiswa turned overnight. Yajikiswa ngebusuku bunye. Suddenly, Ngekuphazima kweso the pot that had the head of a donkey leli bhodo lebelinenhloko yembongolo now was cooking a beef stew. Nyalo beseyipheka i-beef stew. Suddenly, Ngekuphazima kweso the kitchen turned around. Leli kitchen lantshintsha. The empty kitchen became stocked. Ngithi like leli khishi lebelinganalutho lagcwala. The empty pockets were filled. Ngithi nalama pocket lebekanalutho agcwala. The empty garages were filled. Lama garage lebekanalutho agcwala. Overnight. Ngebusuku bunye. Suddenly. Ngekuphazima kweso. And the one who said, "No, God is slow," Futhi le ndvodza layethe cha uNkulunkulu usebenta kancane he died. Yafa. Ni. God is the God of the suddenlies. uNkulunkulu uNkulunkulu wekuphazima kweso. There's a suddenly for you tonight. Kunekuphazima kweso for wena namuhla. Amen. There's a suddenly for you tonight. Amen. I said there's a suddenly for you tonight. Sekunekuphazima kweso for wena namhla. 38 years you've been waiting. Iminyaka lengu-38 solo ulindzile. Amen. 38 years. Iminyaka People cut you lengu-38. off. Bantu solo bayakwenca. Jesus is saying to you, rise up, get up and walk. Jesu uthi kuwe namhla sukuma uhambe. Jesus says, get up and walk. Jesu uthi sukuma uhambe. Take your inheritance. Uthi thatha lifa lakho. Get up and take your inheritance. Sukuma uthathe lifa lakho. One part we didn't read, Indzawo yinye lesingakayifundzi. how the four lepers came to the decision of going to the camp of the enemy. Kutsi letigulane letiyifona tifike In njani? verse 3, they were asking themselves, because of the situation that they were in, Kuvesi 3 bebatibuta ngenxa yalesimo lebebakuso. Because these people could not enter the gate of Israel Ngoba labantu laba bebangakhoni kungena egedeni lase-Israyeli. because they were lepers. Ngoba bebane-leprosy. No, there was no food for them. Bekude kudla for bona. So they ask, "Why sit we here until we die?" Bawutibuta bathi kungani sihlale la size sife? Why sit we here? Kungani sihlale lana Until we die. Size sife? Will sitting here help us? Kuhlala lana kutawusilekelela ngani? How will staying in one place help anything? Kuhlala lana kutawusilekelela ngani? And they decided, "We are going." Bese benta sinqumo bathi hayi siyahamba. And as they went, Basahamba. God went with them. uNkulunkulu wahamba nabo. As they went, Basahamba. The God of war went ahead of them. uNkulunkulu wempi wahamba phambi kwabo. Micah chapter 4. Mika sehluko 4. As they went. Basahamba. Thank you, Jesus. Are you blessed? Amen. Micah chapter 2, Mika sehluko sesibili. 13. The breaker is come up before them. They have broken up and have passed through the gate and are gone out by it, and their king shall pass before them, and the Lord on the head of them. uNkulunkulu uyawubavulela indlela yabo abuye abahole abakhiphe ekutfunjweni kwabo bayawufohla baphume emasangweni elidolobha bahambe bakhululekile inkosi yabo Simakadze cobo lwakhe uyawubahambela embili abakhiphe. So as they went, Basahamba. The opener of the way went before them. Umhlahlandlela wabavulela indlela. The king was ahead of them. Inkosi beyiphambi kwabo. As you go, Nawe usahamba. The king goes ahead of you. Inkosi ihamba phambi kwakho. Those are good news. As you go, Usahamba. He breaks open the doors. Uvula iminyango. As you go, Usahamba. He breaks open the doors. Uvulela iminyango. Any resistance, he mows down. Noma yini leyizama kumelana nawo uyayigcoba phansi ah. He is called the breaker, Ubitwa ngalo nga the breaker. The way opener. Loyo lovula indlela. Uyafohla ngumfohli. Man. Kwayibona inkunzi ifohle esibayeni. Ya ayinandzaba ukuthi kunani. Bona ngayo konke iyaphakamisa. Uba senkingeni nawusendleleni yakhe. Amen. The captain tried kuma endleleni. Indvuna yazama kuma endleleni. Ah. The gatekeeper. Luma egedeni. Ngeke udlule la ungakacali la kimi. Akunankinga. Kubekwe mine la nginemagunya la. Okay. Hey, umfohli. The breaker. Ngeke ugraduate You won't graduate ungaka vaccinate. without a vaccine. Umfohli The breaker wafohla. Broke through. I don't care what they said about you. Ang We have the breaker. Let's bring the table. Akukhathalekile ukuthi batheni ngawe. Kodwa sinemfohli. Let's bring the table. Siletheni litafula. We are about to break through today Nathi sitawufohla namuhla. With the breaker. Nemfohli. I don't care what the situation is. Akukhathalekile ukuthi lesimo siyini. And I don't care how long it has been. Futhi akukhathalekile ukuthi kube isikhathi lesingakanani. The breaker does it. Kodwa umfohli uyakenda. And all of a sudden, Bese ngekuphazima we kweso. Find ourselves on the other side. Sithola sikulenye indzawo. The other side is waiting for you. Man. Canaan is waiting for you. iKhanani Bring it ilindze here, wena. please. Let's bring Lethe it lapha here. Canaan is waiting for you. iKhanani ilindze wena. Your inheritance. Lifa lakho. This is the breaker. Lona umfohli. Christ Jesus. Kristu Jesu. He is the breaker. Nguye ulofohlako. Christ Jesus Kristu Jesu is the breaker. Nguye lofohlako. Turns the tables around. Nguye lojikisa amatafula, lontshintsha tintfo. And then suddenly, Bese ngekuphazima kweso. He's bringing your suddenlies today. Namhla ukulethela tintfo letifika ngekuphazima kweso. Yesterday you were walking. Itolo bohamba. Suddenly you are driving. Ngekuphazima kweso soyahamba. Yesterday you were walking. Itolo bohamba. Suddenly you are flying. Chiki chiki soyandisa. Yesterday you were begging. Itolo bowucela. Suddenly you are providing. Chiki chiki nguwe losowunikako. Yesterday you were behind. Itolo bowusemuva. Suddenly you are in front. Ngekuphazima kweso sowuphambili. Awu. Because of the breaker. Ngenxa yalofohlako. He does not consult anyone. Akaconsulti namuntu. He changes power. Untshintsha emandla. He pulls down the proud Uyehlisa labatikhukhumetako. And he lifts up the humble. Bese aphakamise labatitfobile. Promotion does not come from the north, south, east, or the west. Ipromotion ayibuye entshonalanga, empumalanga noma But kuphi. Promotion comes from the Lord. Kodwa ipromotion ibuye enkosini. He is the God of favor. Nguye Nkulunkulu And today wefavor. he says, "I have favored you." Futhi namuhla uthi ngikufavorishile. I have ngikutsandzile. Favored you today. Uthi namuhla ngikutsandzile. I have favored you today. Amen. And I want to break through for you. Futhi uthi namhla ngifuna Let's ukufohlisa. Come to the table of the Lord. Asonzeleni phambili Thank kwelitafula you, lenkosi. Jesus. Saka paro mondele Paroseki mesidikede. aladosa varadia. Sheke Marakaya paramando baradia. rodoboria la bababa. Shadarabaladia Oh, soparadia ladia. Jesus. Maya karabaladia Ooh. rabaladua. Sheketele montapa. Shekerebeledia soprabalata kaladia. Reketela Roba manda. senigra asofadaliano citadia. Oh, yeah. Meya kalabarado shadarabaladia soprabaladia.